Zumtu kan si hnu khalah mi tampi in donharnak kan tuar, harsatnak kan tong, buainak kan tong. Zumtu kan si ruangah ziangkim hi a tluang thluh ding tinak kha a si lo lawlaw. Tuizan ah ziang ruangah hi vek hi kan tuar ṭheu timi lam aiin a poimawh tukmi thil pakhat a ummi kan rak theihhngilh le kan rak daithlanmi hi a um ringring zumtu pawl in. Cui a poimawhmi cu thil tampi a si lo i pakhat te a si. Asinain cui poimawh tukmi cu a poimawh tukin kan rak tuah ṭheu lomi te kha theihter salnak tuizan ah Pathian in in theihter sal duh a si ko ding tiah ka thinlung ah um zet i, cui a poimawhmi thil pakhat zumtu i nun i poimawhmi kha tuizan i thazaang kan pek awk tummi cu a si i, cui a poimawhmi mi tampi in kan daithlanpi ruangah zumtu pawl in kan ton lo dingmi buainak harsatnak khal tampi kan tong i, USA ah tla hin zumtu hi zoh sehla tiaw kan buai thluh a si. Mimal, innsang, cun kohhran khalah siseh, cun zumtu tlangpi kan zoh a si le buainak harsatnak hi tampi kan tong. Mizo hla pakhat i a sakmi cu ramtiam lam panin cak lo zet cingin ramtiam lam pan i ka fehnak ah cim buaitu, ti buaitu tampi Bawipa an um ruangah a caan ahcun ka feh thiam ṭheu lo. Ti buaitu le harsatnak tampi kan ton ruangah hi thil pakhat a poimawh tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih in simmi hi kan theih tengteng le kan theihter awk sal le a tak i nitin kan nunnak ah kan tuah rori hi a ṭul timi kha a si i, tuizan i kan Baibal cang siar dingmi hi Bethany khua i Mari le Martha inn i kan Bawipa Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl an thlen thuhla kha a si i, Mari le Martha unau pahnih kan Bawipa Jesuh Khrih zumtu veve an si. Zumtu kan si cio. Asinan zumtu kan si hnuah hin Pathian i zaangfahnak thawi nitin ke kan karnak ah hin cui zaangfahnak a tak i kan nunpi dan hi a bang aw lo cio. Hi Mary le Martha i nunnak khalah hin kan hmu thei i, tuah cun Bethany khua kan feh ding i, Martha i inn sungah kan va lut ding a si. Cui inn sungah ziang vek thil a thleng timi kha hitawk kan Baibal sungah in sim i, kan Baibal kan hmu a si le siarnak ka run nei ding i, Luke bung 10 cang 38 ihsin cang 42nak ah Jesuh le a dungthluntu pawl cu khual an tlawng vivo i khua pakhat an thleng. Martha timi nu in Jesuh cu a inn ah a tlunter. Martha i naunu cu Mari a si. Mari cu Jesuh i kehram ah a to i a thusimmi kha a ngai. Martha cu hnaṭuan tampi nei in a buai i a thin a ṭeu ruangah Jesuh i hnenah, "Bawipa, ka naunu in hnaṭuan hmuahhmuah i tun ṭheh hi na poisa lo maw si? Si maw, i ra bawm seh," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Martha, Martha, nang cu thil tampi parah helhkam le awlokso in na um. A ṭul ngaingai mi cu pakhat lawng a si. Cumi cu Mari in a hril ngah i zohman in an long nawn lo pei," tiah a ti. A thu kan siarmi kan zat hrangah Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Hitawkah a pakhatnak ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl kha khual an tlawng ti kha kan hmu i an bang zet ding i hna kan ṭuan i kannih khal kan bang zet. Cuvek cingin hitawk hmunah Pathian thangṭhat dingin kan ra. Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl khal khual an tlawng i Jesuh hi lungretnak hman a nei lo ti kha a si i, tulai ṭong hi kan rel a si ahcun inn thlennak ding inn khal a nei lo i homeless vek kha a si. Cumi lai ah hitawkah ziang a ti ti a si le khua pakhat ah an thleng a ti. A khua cu in sim miah lo hitawkah ziang ruangah a si pei a khua in sim lo ti hi thusuhnak a um thei i, John bung 11 le 12 kan zoh a si le hi a khua ra thlennak hi Bethany a si ti kha kan hmu ding. Ziang ruah hitawkah Luke hin in sim lo ti a si le cui khua ra thlennak kha Martha, Mari le an unaupa Lazarus a kaihthawhnak an khua kha a si tikah hitawkah hin a thup a si ti kha theih theihmi a si. Lazarus a kaihthawh mithi zo kum, ni li le zan li hnu i a kaihthawh mi kha cutawk khua a si ruangah a khua kha in sim lonak san cu hi khua ah hin hi mangbangza tuahsakmi ruangah mi tampi buainak a thleng a si hi khua hin ti kha zum theimi a si an ti. Jesuh Khrih zum lo, cohlang duh lomi biaknak sakhuanak lam ih hruaitu pawl kha maw? Cun mangbangza hi mangbang tukmi Jesuh Khrih a tuah kha Lazarus hnenah khan an va sut nasa ti si. Ni li le zan li ah khan ziang thu vek na hmu, ziang thil na hmu ti vek khan an suh hniaihniai ruangah a khua hi hitawk ah hin a thup a si timi kha an rel ih Bethany hi Jerusalem ihsin mal 2 hrawng hla kha a si. Jerusalem lam pan ih a feh lai ah Jesuh Khrih a ra thleng ti kha kan hmu thei ih, cule zo pawl an si ti a si le, zawi inn a si ti le Martha ti cu unau nu a nei ih Mari, an unaupa cu Lazarus kha a si. An inn ah a thleng. Hitawkah ziang a ti? Martha ih inn a vun ti bik hi ziang ruangah a si pei ti kha ruah ding a um zet. Martha ih inn a tinak hi upa bik a si ruangah tla si thei ti si. Cuti lo a si le, pasal nei zo a pasal thawi ṭhen aw maw nu? Cumi a si ruangah amai inn kha si ih a unau nu Mari le Lazarus khan a inn ah an um ve ruangah amai inn ti bik khan a run rel tinak a si thei ti kha zumnak a um. A poimawh zetmi cu hi Martha in Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl kha a inn ih thleng dingah a rak cohlang timi kha a pakhatnak hi a poimawh tukmi a si. Greek thuanthu hi lai san kan zoh a si le, Greek pawl hin an Pathian hi ziangtin an ko, Zeus Pathian kha an ko ti a si le, mikhual zoh ṭha thei tukmi Pathian ti kha an Pathian relnak ah an hmang ih, mikhual zoh ṭhat kha a poimawh tuk ti kha thuanthu kan zoh khal a si le kan hmu thei ding ih, Bible khalah hin tampi hmun tampi ah in sim cu mikhual zoh ṭha uh timi kha maw? Tahṭhimnak ah vancungmi tla hi thei lopi in kan rak mikhual thei ruangah mikhual zoh ṭhat a poimawhnak kha Bible cang tampi ah in sim. Hi Martha in kan Bawipa Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl a rak cohlang timi hi a poimawh tukmi a si ti hi tuizan ah zumtu u le nau pawl thazaang ka pek awk duhmi a si. Jesuh Khrih hi a duh lotu pawl khal tampi an um ih amai san ah a duhtu pawl ih hmuh le cohlan dingin kan Bawipa Jesuh Khrih a pek awk ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nun khalah hin kan hmuh theimi a si. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in ziang a ti ti si le, kotka hramah, sangka hramah ka ding ih ka king a timi kha kohhran a simnak khalah khan a si thei ih, cun bulpak khalah khan tampi kohhran hi bulpak a si ruangah khan himi hi kohhran khal a simnak khal a si thei, bulpak khal a simnak khal a si thei maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi tampi, innsang tampi, kohhran tampi le mi tampi thinlung ah hin umnak hmun nei lawn, umnak hman co lawn, cutin lengah hin a um a si ti hi tulai hin kan hmuh theimi a si. Ziangahtile kohhran tampi khalah kan Bawipa Jesuh Khrih ih duh lo zawng maw, tu ih nu le pa, nu le nu, pa le pa ti vek nei awknak phunphun le kan Bawipa Jesuh Khrih ih thu kha duh lo sinsinnak kha tampi an hnawl sinsin ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hin umnak tlem nawn lawn lengah hin a um ti hi a duh lotu pawl hi an tam sinsin, leilung tlun in a duh lo ruangah. Cuvek karlak ah Martha le Mari le an unaupa Lazarus in kan Bawipa Jesuh Khrih an rat cohlang, an rat mikhual duh timi hi a poimawh tukmi a si. Tuizan ah kan thinlung ah Jesuh Khrih hi a um lo, kan sangka kan on hrih lo, kan thinlung kha hmun kan kian lo a si ahcun, tuizan rori ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah, Bawipa, ka thinlung hi na hrangah ka sangka ka ong a si. Cun a si lo le kan kohhran maw, kan kohhran cu Bawipa Jesuh Khrih hmun kan kian sinsin dingmi kha thupi tukmi a si. Cun kan innsungsang ah kan Bawipa Jesuh Khrih ih duh lo zawng maw, a huat zawng thil maw, kan nupa karlak ah maw, kan fate karlak ah maw, khavek a um a si ahcun, kan Bawipa Jesuh Khrih kha hmun kan kian lo tinak kha si ding cu maw? Curuangah khami kha kan Bawipa Jesuh Khrih hmun cotir sinsin ding kha tuizan ah hi Martha ih nunnak ihsi hin kan hmuh theimi a pakhatnak ah cun a si. Martha in hmun a kian. An innsungsang kha Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl hrangah sangka rak on timi hi a sunglawi tukmi a si. An san lai ah le phei tla cun maw? Tu Mizoram harsatnak ti vek kha kan thei ding ih khi cawdawi ti vek tla khualtlawng, mi rat rat mikhual timi khi a har ngaingai mi a si. Ziangahtile harsatnak ram a si tikah an ei ding le rawl ti vek rat piak hman kha a rat mikhualtu dinhmun ihsin a har zetmi a si. Hi san lai khalah Jesuh Khrih le dungthluntu pawl khualtlawng bang zet le rilrawng zet an si ih cumi rat mikhualtu si kha Martha ih nunnak ah hin thil ol a si lo lawlaw. Asinain hi a rat mikhual timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih a cohlannak le a duhdawtnak hi kan hmuhmi a si. Curuangah Jesuh Khrih hi amah cohlang duhtu le amah mikhual duhtu pawl hnenah hin a thleng a si ti khal hi kan Bawipa Jesuh Khrih nun khalah hin kan hmuhmi a si. A sunglawi tukmi a si cucu. A pahnihnak hi kan zoh dingmi cu hitawkah Jesuh Khrih le dungthluntu pawl an mikhual ciah khan ziang si an tuah, ziangtin an mikhual, ziangtin an cohlang timi te kha kan vun zoh lehsal ding ih Jesuh Khrih le dungthluntu pawl an rung thleng. Martha cu ziang tuah in a buai ti si le an ei ding pawl tuah timlam khan a buai ciamco hngalh si mai. A buai zet, a buai zet. Cun kan theihthiampi tuk ding cu a tuah ding awm khal a si ti aw, mikhualtu ih dinhmun hrangah cun an ei ding timlam khan a tuah. Cuti lai ah Mari cu ziang a tuah ti si le Jesuh ih kehram ah khan a to ih Jesuh ih thu kha a ngai a ti cu kan Baibal siarmi ah khan a unau nu cu a buai zet an ei ding tuah in. Cuti lai ah Mari cu a to men, Jesuh ih thu a ngai a kehram ah. Hitawkah a poimawhmi a kehram a timi khan a hmuhtermi cu Jew pawl ih scholars, cathiam, mifim, mizirmi an timi cu a zirhtu pawl ih kehram ih va to kha, khakha si a pakhatnak ah. Cumi in a hmuhtermi cu tangdornak a pakhatnak ah. Cule na hnen ihsi hin ka zir ding ti thinlung kha a nei a si, Mari in. An rel ih Bruce Lee, Bruce Lee. Khami a nauhak lai zir ding ih Master Ip Man an timi hnen ih a vat ah khan a thiamnak kha va pia aw ti si. Master Ip Man in ziang a ti ti si le, ka lo zirh thei lo, kir sal aw. Ziangahtile na no a khat zo aw a rak ti. Ti ngaihnak thei lo, na no khat zo ti cu ziangah a sim duhnak si ke aw a ti. Leh hnuah ka run zir suak a ti. Ziangahtile keimah lamah khan ka theihnak ah ka rat ṭhum aw tuk. Cule zir bet duhnak tangdornak kha keimah khan ka neih lo kha i zirhtu pa ding khan a hmuh ruangah i zirh thei hrih lo a ti. Cuvek cun hitawkah kehram a ti ih a hmuhtermi cu ziang a ti ti si le a hmuh duhmi cu, aw, na hnen ihsin zir ding ka nei a si ti le tangdornak timi kha a hmuhsak. Curuangah thei ih a ruat awtu cu a timi kha zumtu kan si ah tla, thei ih a ruat awtu cu kan theih ding tlukin kan theih hrih lo a ti. Curuangah Baibal kan siar ah si maw, Pathian Thuthang ṭha sim kan ngai ah si maw, Baibal zir ih kan feh ah si maw, khi naute vek si uh, nauhak thinlung kha pu uh a ti kha rundam conak ah tla si thotho. Jesuh Khrih zum, amah ih ṭhum aw pumhlum kha si a hmuhtermi cu. Cule zumtu kan nunnak khalah khan khami kha a hmuhtermi cu naute vek ih thu sut, zianghman thei lo ih maw a hramthok te rori ih suhnak khami kha a hmuhtermi a si ruangah a poimawh ngaingaimi a si zumtu kan nunnak ah. Mari ih tuahmi kha a kehram ah a to, tangdornak, cule zir duhnak a nei. Cucu Paul pawl khal in Gamaliel ih kehram ih zir suak ka si a tinak ciah kha a si. Gamaliel ih kehram ah ka rat zir suak ve ti ih a simnak kha tu cu kan Bawipa Jesuh Khrih kehram ah Mari kha a to ti kha kan hmu. Cule hitawkah a pahnihnak ah cun ziang tuah in a to ti a si le a thu a ngai a timi, a thu a ngai timi kha a thupi tuk lala. Tangdornak thawn a thu a ngai timi kha. Hitawkah Doctor Whitney in a simmi cu ziang ti ti si le professor pakhat, zirhtu pakhat in zumtu kan nunnak hmuahhmuah, kan tuahmi hmuahhmuah a thupi bikmi cu ziang a si ti si le Pathian thu hi a si, a ti. A thupi bikmi cu thlacamnak, hlasak, peknak, thil dang hmuahhmuah ai thupi cu Baibal Pathian thu hi a si. Peknak in thiamtertu khal Baibal thotho, tahṭhimnak thlacam in thiamtertu khal Baibal thotho, cule hlasak in thiamtertu khal Baibal, ziangkim ih a thupi bik cu Baibal a si, tiah khan a sim ih, Baibal hi Pathian thu ngai kha a thupi tukmi a si. Thil dang hmuahhmuah ai in pakhat pa an rel ih, khimi vate ṭong thei kha lei a duh ti si. Vate ṭong thei dawr ah va lei ding khan 25, dollar 25 khan an rat zuar ih, "Aw, ka lei ding," a ti ih, cui vate ṭong thei cu a retnak bawm thaw khan a lei ti si. Cutikah a ṭong thei lo tikah a leinak a zuartu pa hnenah va kir sal ih, "Vate ṭong thei i zorhmi kha a ṭong ngeingei ding tiin na rel fawn ih a ṭong hrih lo tu zarh khat a liam zo. Ziangah si?" a va ti ih, "Aw, himi pipuk vek ih vawk theinak kha khami a bawm sungah na retsak maw?" a ti. "Cuvek na retsak lo si ahcun a ṭong duh lo ding," a ti. "Aw, cutin maw, pipuk vawk theinak fang 10 in a vun leisak ve," a ti. Cun zarh khat a vung liam ih a ṭong thei cuang lo ti si. Dawr neitu pa hnenah a va kir sal, "A ṭong thei cuang lo," a va ti. "Thlalang a zoh awknak ding kha na retsak maw a bawm sungah?" a ti. "Aw, cumi thlalang a zoh awk lo cun a ṭong duh lo maw?" "Aw si, fang 10 in a vun lei bet," ti si, thlalang a zoh awk, vate zoh awknak ding kha. A va leisak ih a bawm sungah ret ih ṭong thei cuang lo zarh khat hnuah. A va kir sal lala, "Vate ṭong cuang lo ve," a ti. "A belte khimi a dar belte awn rengro kha na retsak maw bawm sungah?" rat ti lala ih, "Retsak hlah, cuvek a ṭul maw si?" a ti. "Fang 10 in a vun lei bet lala," ti si. Cu a vate lei man ai in a cem zo, a paisa maw, thil dangdang ṭul a leinak ah. Belte cu a vun retsak ih a ṭong thei cuang lo ti si, khai vate ṭong thei kha. A mangbang tuk, zarh khat hnu a va kir sal. "Ka vate a ṭong thei cuang lo, ziang si?" a ti. "A suksohnak ding lilawn te na retsak maw?" rat ti lala ih, "Retsak hlah, a cumi a ṭul maw?" a ti. "Aw, himi vate ṭong thei kha hiti sukso ih a feh pah khan thlalang ah a zoh aw ding ih, belte kha awn thei kha awn ding ih, pipuk ah vawk phah ding ih, cuti lawngin si a ṭong duh," a ti. "Aw, cuti maw?" a ti. A vun leisak lala ih khami lilawn te cu a ṭong thei cuang lo ti si. Khai vate kha, vate ṭong thei lo tla rat si kei tiaw. Ṭong thei cuang lo, a thinheng tuk, a va kir sal. "Ziang?" a ti ti si le, "Rawl pek ding kha rat hngilh," ti si. A thupi bikmi rawl pek ding kha rat hngilh ih, vate rilrawng tuk rat ṭong thei lo kha si cu, ṭong ding um nawn lo rat cau kha si cu. A va kir lamah cun vate cu a bawm sungah thi in a va hmu ti si. A poimawh bikmi rawl pek ding kha rat hngilh. U le nau pawl, cuvekin zumtu pawl kha kan buai ciamco, thil dangdang kan buai thluh. Zo cio khal kan si. USA ram ah tla cun busy nak ram kan ti ringring kha, tiaw, hnaṭuannak ram. Zing pitin kan tho ih kan phone ah Facebook lam kan vun ong, Facebook ah, asilole thil dangdang kan fale ṭulnak ah siseh, kan pasal in ṭulmi a nei, kan nupi in ṭulmi a rat nei, innsang ah ṭulmi kan rat nei, kan ha rawtnak si a cem ti maw, thil phunphun ah ṭulnak ding hlir le buainak hlir si, kan buai thluh. Cumi karlak ah a poi bikmi cu zumtu in a poimawh bikmi thlarau lam ih rawl ei ding kha kan rat hngilh. A poimawh bikmi kha kan rat hngilh. Thil dang kha a poimawh lo a si lo lo. Martha ih tuahmi khal kha a ṭul tukmi a si. Rawl a timlam car car hngal ih a fak um lawlaw si Martha hi. Taksa lam ih ṭulmi, inn tifai, Jesuh Khrih dungthluntu pawl vun thlen ding minung 12 kan ti ding ih, vun thlen thluh dingmi cu nunau hrangah ol lo si. An rawl suansak le buai in a um lai ah a unaunu Mari to men a hmuh tikah a rem thei lo lawlaw. Keimah ih ka sim a si ahcun Sim man a um lo ding, curuangah Bawipa in simsak aw ti tiangin a va ti ih thil dangah a ṭul tuk, a buai tuk. A rak theihhngilhmi cu a thlarau nun ih a ṭulmi kan Bawipa Jesuh Khrih an inn a thlen lai te ih a thu rat ngai ding le a ṭongkam theih dingmi kha a rak hngilhmi a si. Martha in, Mary cun khami kha a rak tuah. Curuangah thil dang dah zumtu kha kan buai, kan buai ih leilung tlun thil dangdang ah kan ṭul bikmi, thlarau lam ih kan ṭulmi thlarau rawl ei ding kha kan rak daithlang ṭheu. Khakha a poimawh tuk, thlarau lamah thihnak lamzin ih kan rak feh reronak le thlarau lam ih kan cah lonak le kan lungawi thei lonak in thlentu kha rawl ei ding kha kan rak hngilh ruangah khan a si. A poimawh tuk lawlaw. Curuangah minung hi sang lawngin a nung lo vek a ding, Pathian ṭongkam suak tin khan a nung sawn ding a ti. Pathian ṭongkam hi kan thlarau hrangah nunnak cu a si. Himi ei ding le zir ding le siar ding kan hngilh pang a si ahcun thlarau lamah nunnak dang hi a um lo a si. Zumtu u le nau pawl, kan nunnak ngaingai cu Pathian thu hi a si ti kha a si ih, cule zumnak cu ziangtin a ra ti theihnak in, cuih theihnak cu Pathian thu in a ra a ti ih kan ṭhannak khal a si. Thlarau lam ih kan hnawi ti khal a si Pathian thu hi. Luk sung kan zoh a si le, khai ngai lawng kha tawk lo a ti kha in sim lala. Kan ngai ih kan theih hnuah a tak ih kan tuah lawngah khan kanmah ah khan rah tampi Pathian thu in a rah thei ding, rah a suah thei ding ti kha kan hmuhmi a si. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in ka nu le ka pa le ka unau pawl cu zo an si? Ka thu a ngai ih a tak ih a nunpitu pawl hi ka u le nau pawl cu an si ti kha a vun sim bet ih, curuangah Pathian thu kan theih lawngah tawk lo ih kan theihmi kha a tak ih kan nunpi, a tak ih nitin kan nunnak ih kan hman a si le khakha Pathian rong kan bawlnak ngaingai cu a si. Curuangah tuizan ah ziang si ka sim duh ti si le, thazaang ka pek ko duh ti si le, Pathian thu siar ih Jesuh Khrih thawi caan hman tlang kha a ṭulmi rori pakhatnak cu a si. Thil dang kha a poimawh lo si, si lo, a poimawh. A ṭul lo a si lo, a ṭul. Asinain a ṭulmi thil pakhat zumtu kan nunnak ih a ṭulmi cu Pathian thu, Jesuh ih kehram ih um le a thu siar ih a thu theih kha a ṭul bikmi a si. Cumi lo cun zumtu thlarau lamah nun a theih lo a si. Piantharnak a hlo tinak kha cu a va si lo ih nun a theih lo zumtu nunah Pathian thu lo cun a poimawh bikmi kha kan rak hngilh ih kan rak daithlang ih kan rak tuah lo ṭheu tikah thlarau lamah cahnak le ṭhannak dang a um lo hrimhrim. Curuangah Pathian thu siar in caan nitin na hmang maw, ka hmang maw timi te ka lo sut duh. Kan hmang lo pang a si le thaisun ihsin hmang vurvo ding kan si. Tam caan hman thei lo a si khal le maw, nazi pakhat pahnih ti vek a va si thei lo khal si, minit 5 te tal in kan thok dingmi si. Zing kan thawh ihsin Thufim siar maw, asilole Bible Genesis ihsin bung khat te maw, nikhat ah bung khat te maw, bung hnih te maw, minit 10, 15 timi kha Jesuh Khrih kehram ah kan um ding ih midang be lo le zianghman thil dang kan phone le khavek tham lo te ih dai te ih Jesuh kehram ih um ih a thu siar ih a thu ngai ih theih khami kha tuizan ah kan tuah lo pang a si le zumtu tuizan ah thaizing ihsi cun kan tuah dingah ka sawm awk duhmi si tuizan ah. Cumi lo cun hitawk ih thusim ra ngai men kha a tawk lo zumtu nunah. Cule Bible tlawng ti vek ih va kai tla kha Pathian thu mah rori in kan siar cuang lo a si ahcun a umzia nei tuk cuang lo. Mah rori in Bible siar ding kan neih ruangah khami kha Jesuh Khrih kehram ah mah rori kan um ih a ṭongkam kan theih kha ṭul. Cumi kan theih lo a si ahcun tu ih vate ṭong thei nain a rak ṭong thei lonak san cu a ril a rak rawn tuk ruangah a thi a netnak ah khavek ah khan kan cang thei. Thil dangdang ah cun kan buai thei. Thil dang ṭha ṭha cu kan tuah thei, tahṭhimnak ah hlasak, khawm awk, peknak, thil dangdang kan tuah thei. Asinain mah rori in Bible Jesuh kehram ah um ih a ṭongkam kan ngai kan thei lo a si le kan thlarau nunah ṭhannak dang a um lo. Bible rori kha a poimawh bikmi kha khami a si. Martha hi a buai tuk thil dangdang ah. Ziang si, rawl thaw, tuizan khal hi rawl i hrih lo tla kan um men ding. Tio, rawl suang i inn kan thlen ve te i rawl suang i buai ding tla kan um. Khavek in Martha hi an rawl timlam i a buai tuk. An rel ṭheu i Indianapolis i um pawl kan ra vaih hlan ah. Indianapolis i um pawl cu an buai tuk rori. Inn ṭha ṭha an lei i, motor ṭha ṭha an lei i, anmah khal an inn ṭha leimi a um man lawn, a bill pek ding nei lo phangin a leng a um in hna an ṭuan ti kha. Curuangah Indiana cun vai hlah, Laimi an tam tuk. Elawknak le zuamawknak a tam tuk i, anmah khal, an inn khal an um thei lo, an buai tuk an ti ṭheu. Hi Martha hi a buai tuk rori, thil dangdang ṭul ah maw? Kha Martha thawng ka lo tahṭhim tinak cu a si miah lo so khaw. Kanmah kan nunnak, zumtu kan nunnak hi Martha kan rat si ṭheu. Ziahtile tu ka Bible zoh lo siartu tla khan a run siar kha thaisun thu ah donhar in um hlah uh. Thaisun ah mah tawk ah donharnak a nei ve ding ti kha donharnak hlir in kan khat, thaisun ah ziang a cang pei, hmaizarh ah, hmaikum ah, khati kan donharnak ding hlir kha kan nunnak ah hin a um ṭheu. Kan kawhhran ah teh Martha paziat kan um. Kan innsungsang ah teh Martha paziat kan um. Cun tuizan i a ra suaktu ah teh hin Martha paziat kan um timi hi tuizan ah ka sut a duh ngaingai si. Ziang si Martha cun vek kan si ṭheunak cu ti si le, ziang si inn ṭha sawn ti vek maw? Inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha sawn neih le cun kawhhran khal ah sisehla mi tampi kannih kawhhran tinak kha si miah lo, kan rat si thei maw? Cun kan rat si lo a si khal le si lo ding khan kan zuam ding. Kawhhran tampi ah cun ziang si, building ṭha ṭha va neih ve maw, motor ṭha ṭha va neih ve, khavek kha sual tinak si lo, ka rel duhmi sawn cu Martha khal khan a tuahmi kha a sual a si lo, thil ṭha a si. A tuahmi khal kha maw, a ṭha sawn timi kha kan daithlan lo ding kha tuizan ah cun ka sim duh sawnmi a si. Curuangah building ṭha ṭha va neih a si cuang lo kawhhran kha maw? Solomon i temple khal kha ṭha tuk a si, Pathian sunlawinak in a suahsan ahcun zianghman lo ah khan a cang thei thotho. Curuangah a poimawh bikmi kan rat theihngilh a si le kan zumtu nunnak khalah sum le pai khal tampi fin kawhhran ah maw, mi harsa khal bawm pe thei khal si, a poimawh tukmi sawn Bible siar i Jesuh i kehram i um kha kan rat theihngilh pang a si ahcun kan nun hi a car ding a si mai. Kan nun hi a ro tultul kei, donharnak le zonzaihnak le retheihnak in in luah ding. Curuangah lungawinak tuizan ah na tlasam a si le, cun donharnak ka tlas, donhar in ka um le riahsia in ka um a si le, Jesuh i kehram ah na to maw tuisun? Jesuh i aw na ngai maw tuisun ah? Cumi ruangah si zumtu kan nunnak ah donharnak le ṭihnak le thlaphannak hi kan rak khah ṭheu. Curuangah tuizan ah thazaang ka pek awk duhmi cu Jesuh i kehram ah amah thawn caan hman ding kha a si. Amah i aw kha kan theih dingmi a si. Cumi Martha in a tlaksam tikah Martha buai tuk. Ziangtinah hitawk ah khan a run sim ti a si le, ziang a va ti, kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah, tu cu hi Martha buai tukmi khan thil pahnih complain a nei thlang. A pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a parah a lung a awi ciah nawn lo. Khi a rem ve nawn lo, kan Bawipa Jesuh Khrih kha ka ti mai ding. Ziang a va ti ti si le, Bawipa, ka zawn in ruat lo maw? Don't you care? Ka zawn in ruat lo maw? A va ti thlang. Kan Bawipa hi kan zawn in ruattu a si ti hi Bible in in sim. Kawikhat Piter bung 5 cang 7nak khalah kan donharnak pawl kha amai hnenah ṭhum uh, ziangahtile anih cu nan zawn a lo ruattu a si, a ti i kan zawn in ruattu cu Bawipa a si. Asinan Martha in cu kan Bawipa i a zawn ruahnak kha tu ahcun a nun in a co nawn lo. Ziang ruangah? Thil dangdang ah a buai tuk ruangah. Tu ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah khan, Bawipa, ka zawn na ruat lo maw? Kei hi tlukin ka buai i thil dang tawlrel, kan ei le in ding pawl tawlrel, ka naunu a um men i na kehram i a to men i i bawm lo hi thu in simsak aw, a ti thlang kha. A pakhatnak, kan Bawipa Jesuh Khrih zawn in ruat lo maw tiin a va mawhthluk. A naunu midang kha a va mawhthluk. Khami ciah kha zumtu kan nunnak ah a thleng theimi a si. Thil dangdang ah kan buai tuk ih kan Bawipa Jesuh Khrih thawi caan hman tlan kha kan daithlang a si le nitin kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih ih hnaṭuan khal kha lungawinak a um nawn lo. Pastor tampi le rawngbawltu tampi khal sisehla, kohhran ih hnaṭuantu khal khami ah khan an thleng mi tampi. Curuangah pastor tampi khal an bang, hnaṭuan thei nawn lo, Pathian rawngbawl thei nawn lo. An bang ceng lo khal a si le sualnak in a banter an hnaṭuan a si. Ziang ruangah Jesuh Khrih thawi caan hman tlan ding le a aw theih kha anmah rori khal in an daithlan tikah sualnak in Pathian rawngbawlnak ihsin a banter lo a si le donharnak le Martha kan Bawipa Jesuh Khrih parih a lungawi lo vekin Pathian hnaṭuan kha har fualfo ah khan an neih tikah anmah an bang, an tlin nawn lo kha a poi tuk. Martha khal kha a tuahmi a ṭha zet nain Jesuh Khrih kehram ih to le a thungai kha a poimawh sawnmi, tuizan ih kan relmi cu a poimawh sawnmi a um. Thil ṭha um ih a ṭha sawn ah khan kan canter thei, a ṭhami khal kha. A ṭha ti vial ah khan duhtawk ding kan si lo. A hi cu a ṭha zet pam. A zumtu ka nunnak khalah ka pitling zet zo pam, ṭhannak ding ka nei nawn lo ti kha a poi tukmi a si. Curuangah thil ṭha um ih ṭha sin ih canter ding kha a si. Cuih ṭha sin khal ṭha sin bet ah canter a thei. Zumtu kan nunnak khal ṭhang vivo ding kan si. Hi Martha ih tuahmi khal a ṭhami a si. Asinain ṭha sin a va um bet ih cuih a ṭha sinmi cu Jesuh na hnen ih nan inn ih a thlen lai ah khan nangmah ih na pek theimi le na tuah theimi lawng kha ruat lawn Martha. Kan Bawipa Jesuh Khrih in ziangmi si a lo pek thei sawn, ziang si kan Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin na co theimi ti sawn kha a poimawhmi a si. Cumi cu Mary in a rak co ngah tlat. Mary in a ṭha sawnmi a rak tuah, a ṭha sawnmi a rak co. Mary in a rak hril ti kha kan hmu. Hitawkah Martha ih tuahmi ih kan buai a si le zumtu u le nau pawl, ziang ruangah a ṭhami lawng a si ti a si le, hi Martha ih tuahmi hi ziang ruangah Jesuh Khrih in a vun fak in, hi aw na tuahmi hi a ṭha, Mary va bawm aw tiah a ti lo ti a si le, Martha ih tuahmi kha cu a langte lawng a si, u le nau pawl. Rei a daih lomi a si. Rawl a timlami hmuahhmuah kha an ei ding ih an ril a rawng leh ding, rei a daih lo. Curuangah zumtu kan nunnak ah a poimawh sawnmi thlarau lam kumkhua daihmi ah hin hna ṭuan uh in ti Pathian in, kan Bawipa Jesuh Khrih in. Tu kan buainak thil dang, leilung tlun thil kan buainak cu rei lo te hi nun sung hrang lawngah a si. Tu ih kan Kawlram ih ling a hnin khalah hin zoh la, inn ṭha ṭha le ziangkim kha rei lo te ling hnin pakhat te men ah nunnak tampi khal a liamtir ih inn ṭha le inn sang pipi an sakmi khal a cim ih a siat thluh theimi. Curuangah khami kha a va ṭha lo tinak a si lo ih thil ṭha kan neihmi kha a va ṭha khal a si le, zumtu ih pakhatnak ih kan ret dingmi ringring cu a ṭha sawnmi, kumkhua daihmi hrangah ṭuan ding le pe aw sinsin ding le hmang aw sinsin dingmi kan si. Mari in a ṭha sawnmi a co ngah ih a tuah vek khan kanmah khal kha Mari vek si ding kan si ih Martha ih tuahmi khal kha tuah thotho ding kan si, a ṭha thothomi a si. Asiah a poimawhmi hi kan rak hngilh ṭheu, a poimawh sawnmi hi. Curuangah Saam ziaktu in thil pakhat a timi ahcun ziang a ti ti a si le, 27 cang 4nak ah, Bawipa ih hnenah thil pakhat lawng ka dil a ti. Ka dam sung hmuahhmuah a inn ih um dingah le a mawinak zoh dingah a ti. Zoh hman uhla, ruat hman uhla. Ka dam sung hmuahhmuah Bawipa ih inn ih ceng ih Bawipa ih mawinak kha zoh dingah khan cumi thil pakhat lawng cu ka cak hiarmi a si, ka duhmi a si a ti. A ropi tuk. Cucu Mari in a co ngah zo. Hitawkah thil pakhat a ṭulmi a timi hi mi tampi in lehdan dang, phun dang a um ih, a ṭulmi cu rawlhmeh pakhat lawng a tinak a si kei cu an ti. Rawlhmeh pakhat lawng kha Martha tuah awla a tawk ko, kan ril a rawng ih kan ei thei thotho ding a tinak a si ding, rawlhmeh pakhat lawng a tinak a si ding an ti. Ṭhenkhat in. Cun ṭhenkhat Baibal lehmi ahcun few things, a ṭul ngaingaimi thil pakhat ti ai ah khan a ṭul ngaingaimi thil hrekkhat an um ti khan Baibal lehnak ṭhenkhat ah cun a let ih, cumi cu thil ṭhenkhat si bang sehla, zumnak, ruahsannak le duhdawtnak thil pathum a poimawhmi a um timi a relmi thil pathum kha si ko ding an ti. Asinain hitawkah pakhat a timi hi pakhat ngaingai a si a ṭulmi cu. Cumi cu ziang a si ti si le, Jesuh ih kehram ih um ih a thu ngai timi kha. Cucun kumkhua daih. Pathian thu kan theihmi le Pathian duhnak a thu kan theihnak thawi kan tuahmi in kumkhua a daih. Cucu a ṭha sawnmi a si timi kha tuizan ah thazaang kan pek awk theimi sisehla, a ṭha sawnmi a um timi te kha kan hminsin dingah ka duh ngaingai. A ṭha sawnmi a um. A ṭhami, a ṭha lo a si mi lo. A ṭhami hin kan nun in tibuai ṭheu zumtu pawl. A ṭhami in kan nun in tibuai ṭheu. Himi hi sual a si si lo, himi hi poi a si si lo, hi khal thil ṭha a si si kan ti ih ti aw. Khai a ṭha vek ih langmi khan kan nun in rak tibuai ṭheu, a ṭha sawnmi kha tuah lo in. Curuangah cumi te cu ralrinnak tuizan khalah hin ka pek awk duh taktakmi a si. Kan buainak le kan caan hmannak hi ziangmi ah kan caan kan hmang tam ih ziangmi ah kan buai tam sawn. Khakha a ṭha thothomi a si lai ah, a ṭha sawnmi le poimawh sawn, kan thlarau nun ih a ṭul tuk rorimi, lo theih lo ih a ṭulmi Pathian thu Jesuh ih kehram ih um ih a thu ngai le a thu don dingmi kha kan rak hngilh ih caan kan nei lo, khami a poimawh sawnmi hrangah. Khakha kan thlarau nun in ticartu le thihnak kan ti mei ding ih tawpin thihnak in thlentu kha a rat si ruangah tuizan ihsin kan nei lo a si le Jesuh ih kehram ih um timi kha taksa cun kan hmu lo nain Baibal rori kha caan kan hmanpi ding a si nitin maw? Rawngbawltu khal keimah tiam in tuizan ah thu ka sim himi hi. Kan buai tuk ih sermon timlam in maw, cutawk hmun ah crusade kan tuah maw, kan ti maw, ai, cuti. Kan buai tuk ruah, Jesuh ih kehram ih to ding kha kan rat hi. Jesuh in a duhmi cu, Jesuh ih rong kan bawl kan ti lai ah, Jesuh thawi caan hman tlan ding kha Jesuh ih duh sawnmi a rat si sawn. U le nau pawl, tahṭhimnak ah kan nupi pasal kan nei ta ih, kan nupi pasal thawn caan hmang miah lo in an duh zawng hlir tuah in buai sehla, anmah thawn caan hmang lo sehla kan lung a awi miah zik lo. Nangmah hi o kho ka lo nei, nangmah hi o kho ka lo duh, nangmah thawi caan hmang hi o kho ka duh kan ti aw kei. Kan si aw rumro mei ding. Sam sungah ziang a ti, vancung ah Bawipa nang lo cu zoso ka nei. Leitlun khalah haimi dang ka nei lo. Vancung khalah mi tampi in zumtu pawl in kai an duh, Jesuh ih ruangah a si lo. Hell ram ṭih men ruangah le hell ram tlak phan ruangah men ah kai an duh. Culo a si le sui duh in lunghlu, lungmankhung khavek duh khan vanram kai an duh. Amah Pathian duh le Jesuh duh ruangah a si. Kannih cu Jesuh, van khalah nang um lo awla vanram ka hai lo. Na umnak hmun cu vanram a si. Jesuh thawi um kha si, zumtu pawl cun kan duh ding. Kan nupi kan thawi um kan duh, kan pasal thawi um kan duh. Cuvek ciah in Jesuh in amah thawi caan kan hman a duh. Bawipa Jesuh, na rongbawl in ka buai, nang thawi caan hman tlan ding ka nei lo, ka caan in i daih nawn lo, tu khal ka caan a cem, caan hman tlan ding ka nei lo, kan ti a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a lung a awi lo. Martha in cakha kha a rat ti palhmi te cu a si. Asinan kan Bawipa Jesuh Khrih in aw nem tein, "Martha, Martha," voi hnih kan hmin in kawh hi cun kan khi ziang a ti, himi hi duhdawtnak thawn, "Martha, Martha, thil tampi na ruat in a don a har a si. Asinain a ṭul ngaingaimi cu pakhat lawng a um, na unaunu in a hril zo, lonsak a si lo ding," a ti. Curuangah Mary in a hril a ti ih, zumtu kan nunnak cun kanmah ih kan hril a ṭul. Rundamnak ah khan thil dah khan kan vun rel ih, zumtu kan nunnak cun kan duhhrilnak kha Jesuh in a phelh zo sual ih sal ih a tannak ihsin. Curuangah zumtu kan nunnak cun kanmah ih kan hril rori a ṭul. Khakha kan ban in in hnuk in in tuah lo ding Jesuh in. Kanmah rori in Jesuh na kehram ih um ka duh, ka hril. Na aw theih ka duh. Kha kan hril a ṭul. Kha kan hril hrih lo si le, thaisun ihsi cun kan hril dingah ka sawm awk duh. Hril rori kung uh. Jesuh ih kehram ih um ih a thu ngai. Kha kha a poimawh tukmi, a ṭulmi a si. Tuzan ah Mary zo kan um, Martha zo kan um, maw um lo bepbep tla kan um thei. A pahnih hin um ding kan si. Curuah Mary vekin Bawipa ih kehram ah caan kan hmang ding ih, Martha vekin Bawipa Jesuh Khrih khal kan rian ding a si. A pahnih ih kop ding a si ih, a sian thupi deuh ih kan ret dingmi cu Mary ih a retmi, Mary ih tuahmi kha thupi deuh ah pastor pawl khal in kan ret dingmi a si. Kohhran hruaitu pawl khal in kan ret dingmi a si. Zumtu pawl khal in kan ret dingmi a si. Zo khal ih kan ret dingmi cu Jesuh ih kehram ih um ih amah thawi caan hmang ih a aw theih. Cumi ṭheh in a tawk cuang lo ih kha kha Martha vekin a rongbawl ding kan si. Amah rian ding kan si. A pahnih ih ṭuan kop dingmi a si ih, khai a pahnih ah khuimi a thupi ih a poimawh deuh kan ti si le, Mary ih tuahmi. Mary ih tuahmi a poimawh deuh kan ti ruah, Martha ih tuahmi kha poimawh lo tinak kha mi tampi in an nei ih a si cuang lo. A poimawh veve nain poimawh sawn a um ih, poimawh sawn kan tuah hnuah poimawh dang khal kha tuah dingin tuizan ah ka sawm awk duh ngaingaimi a si. Curuangah Jesuh ih kehram ah thaisun ihsi cun kan um zo khal a si le kha kha daithlang lo um vivo sui. Satan hi a hrokhrawl tuk kan ralpa, a cawl lo lawlaw. Rongbawltu kan si ruangah in hnaihnok nawn lo ti a si lo lawlaw. Mi tampi ka rel zo vek khan ka vun nolh ding a poimawh tuk ruangah pastor tampi le rongbawltu tampi khal Jesuh ih kehram ih caan hman ding kha an theihhngilh ruangah le an buai tuk ruangah, Jesuh ih rongbawl ih an buai tuk ruangah amah Jesuh thawi caan hmang ding kha an theihhngilh ih beidong le donhar in an rongbawlnak a tawp maw, sualnak in a kai hai ih sualnak ah an tlu ih an bawl sunzom thei nawn lo. Curuangah a poimawhmi cu Jesuh ih kehram ih amah thawi caan hman, a aw theih, a aw ngai khami kha poimawh sawnmi a si.